Республикадағы ұлғынырға хирургия сәрінің полызық 1982 жылды берілі пастан. 1 октябрді 1985 жылды ағбындағы имнектурызынды өнітін бөлік түстілген. Мандыха кайсыдағы ланимез өдік Хонжық регионардағы палыларға планға керілген пазатабырық ондайлық аймық операциялар еділші. Андық полызығыны 30 жыл арызына 48 мүн олған алған. Бүйін Кадышевтың адының культура кінінде ерткен пайрымнық шилғыды хирургия пөлін түстерінде араласқан имні керене улы хозым еткен улысты арлап шестеділер. Нөймізнің мағаттында, что біздің республикада бүйін ол аделені бар. И аның ары олған әрді халықтандырығы сам салы них был парды. Мы на алдында брай прижирда был жан улуглар для кичек был рахада. Но ам улар алдында и анызнан юрнстыг. Хакасин асаблы хирурга Михаил Субраков олган арпюлинан илеты шыл устан. И кому он ик шылды ол тынага пара бысхан. Ана пер олган арпюлинан пюс категориялар имжи Владимир Збитнев уста парша. Пюн ол саблы хирургтарға туғылақ таныға сығарылған медалерні ішетірген. Аны уға шүрек сынып алған Хакасинан ин улықшасты хирурга Надежда Гончарова. Ол пюл шасқыдылы операциялар идерін тоқтат салған. Үдік балылар хазин айлантыр першеткен, олардың шуртызын алхыл шетхан улысқа улуғ алғызын шетерген Владимир Костюш. Республикадағы имнік тұрызынан устан кізі, амды өркішіптің депутады. Ол закон сығаржын үлгінің алғыстыстық пішін хирург Геннадий Канзычаковға шетерген. Ол бұ ойнемес тоғызға шибіргі үкі жыл персілген. Балылардың ғады тоғынаға нәй арш тоғыз, но бірғынның нәй алғымның тоғыз. Балы не именно все, хорошо гурчи, хорошо анде шурегенен, шурег асханен, каждый Аллах тебе благос, чудень благос, а на горе палер на когда то, на го брыри на неисит, поскольку сахен на неле юрнстик, ифти шарх. Хакасина саблык имжизе ат анестезиология пөлінің устық жизе Сергей Сальниковка берілген. Хакасина хасық министерству за травматология пөлін иптерге сертификат сайлап берген.